Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'd. Ikhwani fillah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyampaikan sebuah hikayat kepada para sahabat tentang seseorang yang terakhir keluar dari neraka dan terakhir masuk ke dalam syurga. Kisah ini diriwayatkan oleh seorang sahabat yang bernama Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Qala, baginda Nabi bersabda, "Inni la'alamu akhiru ahli an-nar khurujan minha wa akhiru ahlil jannati dukhulan minha." Aku diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi, untuk mengetahui seseorang yang terakhir keluar dari neraka dan terakhir masuk ke dalam syurga. Rajulun yakhruju minan nari habwan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada seseorang yang keluar dari neraka dengan cara merangkak. Keluar dari neraka dengan cara merangkak. Fayaqulullah tabaraka wa ta'ala lah. Kemudian Allah berfirman kepadanya, "Pergilah, masuklah ke dalam syurgaku." Laki-laki yang dikisahkan terakhir keluar dari neraka diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk masuk ke dalam syurga. Bayangkan, masuk ke dalam neraka, terakhir keluar dari neraka, dan Allah Subhanahu wa taala karena rahmatnya Allah masukkan ia ke dalam syurga, memerintahkan ia untuk masuk ke dalam syurga. Fayatiha fayukhayyalu ilaihi annaha mal'a. Hamba ini pun mendatangi syurga. Sesampainya di syurga, ia berkata, dan ia mengira bahwa syurga sudah penuh. Fayukhayyalu ilaihi annaha mal'a. Ia mengira syurga sudah penuh. Fayarji', kemudian ia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Rabb, inni wajadtuha mal'a." Wahai Tuhanku, aku temukan syurga itu sudah penuh. Hamba ini mengira bahwa syurga sudah penuh, padahal Allah Subhanahu wa taala sudah menyiapkan syurga seluas dunia dan 10 kali lipat lebih besar darinya. Kemudian yang kedua kali Allah berfirman, "Idhhab fadkhulil jannah." Pergi, masuklah ke dalam syurgaku. Fayatiha fayukhayyalu ilaihi annaha mal'a. Hamba ini pun kembali mendatangi syurga dan kembali lagi mengira bahwa syurga itu sudah penuh. Kemudian untuk yang ketiga kalinya Allah berfirman, "Idhhab fadkhulil jannah." Pergilah dan masuklah kamu ke dalam syurgaku. Fa inna laka mithla dunya wa 'asyratu amsalha. Karena aku sudah siapkan syurga kepadamu seluas dunia dan 10 kali lipat lebih besar darinya. Hamba ini menjawab, "Ya Rabb, ataskharu bi aw tadhaku bi wa antal malik." Wahai Tuhanku, apakah engkau memperolokku sedangkan engkau raja di atas raja? Wahai Tuhanku, apakah engkau mentertawakanku sedangkan engkau raja di atas raja? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idhhab fadkhulil jannah fa inna laka mithla dunya wa 'asyratu amsalha." Pergilah wahai hambaku, masuklah ke dalam syurga, karena aku sudah siapkan syurga kepadamu seluas dunia dan 10 kali lipat lebih besar darinya. Ikhwani fillah, ampunan Allah Subhanahu wa taala melebihi dosa kita yang begitu besar.
rahmat Allah Subhanahu wa taala memenuhi alam semesta. Ketika kita memiliki keinginan untuk berubah, ketika kita memiliki keinginan untuk bertaubat akan setiap dosa, noda dan kesalahan kita, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ampunan kepada kita. Ketika Allah Subhanahu wa taala sudah ridha kepada seorang hamba, setelah melakukan taubat, Allah memberikan ampunan kepadanya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala gantikan dosa yang pernah ia perbuat dengan dunia, dengan surga yang seluasnya melebihi dunia dan 10 kali lipat lebih besar darinya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita dikategorikan sebagai hamba yang senantiasa dibukakan hatinya untuk bertaubat kepadanya. Allah Subhanahu wa taala istiqomahkan kita di dalam iman dan Islam, dan Allah Subhanahu wa taala bisa mencabut nyawa kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.